Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingga tu tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 3 tarík Februari 2026, buidbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoiekkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Arkanot ar duniya bórot Rohingyar mutallek soledde halotor uore. Aijjar foila hóbor óilde, ehón ehón e Nazi zalem Mog bagiye hás gorí Arkanot Mongdu Bustangor mazé uggúa intelligence appue zibá thóurle gorér, hás gorí Rohingya ókkolore honókkan hóbor battiri diya óti ar keén gorér keén no gorér endilla húfiya hóbor ókkol loibolla. Aró beci target goijjé dé ze zaga ókkolor mazé internet fa zaga híinore, hone zar hone no zar iín butoijja hóbor rakóiya hodún asé ziín ULA ye banai diyé, hás gorí hítara Mogó asé, Musolmanó asé, Rohingya ókkol. Hítara saiyaré hóbor asté gorí zibá intelligence appue asé híbare zanai de. Yíanolla bóliyaré ehón ze hálot ókkol e Nazi Mog bagiye hás gorí Mongdu Bustangor mazé gorér, beci issá cúpaiya, honikké no deká fán endilla hálotot. Aró intelligence appue híbaye 20 dhoilla maincóttu zubani video audio ókkol record gorédde asé, dhoilla ba dhoilla hotábattára ókkol fusár lodde asé. ICJ r court or baade lotiyaré ehón Arkanot e Nazi Mog bagiye kessú Rohingya ókkol asé dé hítararé loiyaré aró nuwa nuwa sajic ókkol, program ókkol, kessú Rohingya ókkol ehóno basi asé dé hítararé mojbur banai gorédde yián elakar local news Mongdu Daily News or report mutabek zana giyé, zendilla Mraur mazé goijjé héndilla yó. Yíanolla hás gorí Mongdu Bustangot ehón kessú Rohingya ókkol asé dé hítara beca beci dhorar ar sinta gorédde yiáno elakar local report ottu zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, gota hailla loti Bangladecor kessú news agency ókkolor mazé ekkán hóbor leikké dé asé. Hóbor híyan óilde Arkanottu Mog bagir member ezzon hátiyar uggúa loi ar kessú dana loiyaré Bangladecor mazé selendar diyé, ar selendar diyé dé Mog bagir member íte goto cómbar din border cross gorí Bangladecot aái baade Bangladecor ziín BGB ókkol borderot asé dé asé hítarar hañsé selendar diyé ar hátiyar gosai diyé. Yárfore ítare takid goijjé dé héçe híte honikkor hátot dóra háiye dé no, honikké taré dóijje diyé no. Íte foila din aái baade dusara din nize baze selendar diyé gormenor átor mazé. Héçe Bangladecor border guard 34 lomboror battalion e gireftar gorí baade ítattu uggúa raifol guli faiyé, yárfore 180 foijjonto guli faiyé fúañti, ar bonduk faiyé dé híba SL raifol, ar híte háwala gorí di baade aró report or mazé hoiyé dé, ehón ehón Arkanor mazé asé dé Rohingyar freedom fighter or zoriya íte basi no fari ar dhoraiyaré Bangladecot aái selendar diyé dé Mog bagittu dai aiyaré. Híin híte zubani gobá diyé dé yiáno hóbor ókkolot leikké dé asé. Ar ehón foijjonto hítara aró beca beci takid ókkol gorér hítar asól moksod ki dé híyan. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bormalla boni asé dé boiyaror hókumot NUG r torfóttu aijja ekkán elannama jari goijjé. Elannamar mazé foila cúrut hoódde gelde 5 bosór ói giyé goi, zibá Bormar mazé military council hókumote ana kuk gorí baade lotiyaré decóitta ókkole Bormar cántire ar Bormat military zulumottu basaibálla decóitta ókkole inkilab goijjé dé héçe 5 bosórot takriban 5200 foijjonto manúic mari félaiye Bormar military council hókumote. Héçe ehón foijjonto bosórottu bosór military council hókumotor kotole am zulum becottu bec uwát asé dé, hom óiye dé nái, ar kessú óiye no fare, zendilla cúrut goijjé híyattu aró beci ehón kotole am zulum ókkol military council e gorédde yián NUG r zimmadaror torfóttu elanor mazé hoiyé dé asé. Ar mumikká zaiyaré aró uggúa bosór cúru óiye, 5 bosór hótom ói baade 6 bosórot uiththé. Eén thaimot military council hókumote bordac no de héndilla decóitta ókkolore kotole am zulum gorér, sirif decóittare no, endilla hospital ar eskul iínor mazé yó hámla ókkol gorédde asé. Iín bordac no de héndilla hálot aró dinottú dine beci ói zar yián hoiyé. Ar sirif 2025 or mazé takriban 159 zonottú 501 zon foijjonto manúic kotole am goijjé. Yar baade insani hók eddúr foijjonto maçi goijjé dé, zendilla 4750 bar foijjonto hawai hámla goijjé ottú. Yar baade 1270 diyan hospital adde iskul ókkol ar gór ókkol tabah borbad gorí félaiye. Iín beggúnore military council hókumote insani dhál hísafe estemal gorér ar insani hók maçi gorédde, yiánor bodda jurum gorédde, yiánore hoiyé. Ar duniyaiye yó híyanor ijazot diye fán goríyaré roiyé, ar honóttor mazé insáf nofar, insáfor torof honó foóñsi nofaredde yiánore hoiyé. NUG hókumotottú zorur uán buzón accíl. Edún cíkayot duniyair uore insáf military council hókumotolla donottú aró zeéñtte military council hókumotore duniyair International Court of Justice, ICJ mazé Rohingya yíaniyaré tuillé thaim híbar mazé e lamozahab Bormar Buddhist ókkole ódode military council hókumotore hímayot goijjé ar hítarar mukálefotor mazé zarra borabor kessú nógoré, ziín hoyek zone goillé yó ínor zoriya forok nóforé. Tará nize gorí nofaredde híyan Allar rahámot Rohingya koume foran di, lou di, kurbani di, mehénnot goríyaré duniyair kuçor mazé ainné. Thaim híbar mazé zodi bout kessú Rohingya ókkolloi miliyaré goittó saitó buliyaré gorí faittó. Mogor e lamozahab Buddhist inottú salahiyot yían nái. Ar hás gorí Rohingyar mamala, musolmanor Islamor mamala de yíanolla buliyaré afosor mazé Buddhist iín beggún ettefak muttefek. Mogor ar dhákottú zaiyaré Rohingyar dóilla ódode sirif morede nuksan óde inor cíkayot ín gorede. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor Foreign Ministry-r torfóttu goto 2 din age ekkán elannama jari goijjíl. Elannama híyan hás goríyaré Foreign Minister Tohidul Husenor torfóttu mustakil boyan diyíl yar hoto bosór age lótiyaré Bangladeci passport loiyaré hodún Rohingya ókkol bidecót giyé, hás gorí Saudi Arobor mazé. Héçe takriban 69,000 foijjonto Rohingya ókkol ziínor hañsé Bangladecor passport asé, ehón hítararé Bangladecor passport íbaré renew gorí available Rohingyare passport híba dibolla. Yíanor mazé Tohid Husenor torfóttu bicí dhílla boyan ókkol diyé, yían mamala hoóñtolóti cúru óiye. Goto 2 háfta age Bangladecor rajdán Dhákar mazé asé dé Saudi Arobor embassy loiyaré ar Bangladecor government loiyaré uggúa muttefek óiye, muttefek óiye dé éçe passport híba renew goríbolla buliyaré hotábattára óiye dé asé, ziín passport ín Rohingyar hátor mazé foónor mazé yar agor hókumotor komzuri yíanoré boyan goijjíl. Yárfore Rohingya ókkol hín Bangladecor passport loiyé buliyaré Bangladecor boni zaiboi dé noó, yían ekkán mojburor mazé héndilla kessú hísab kitab loiyaré muahida óiye hén hoi elan goijjíl dé asé. Ehón Bangladecor pablikor torfóttu yíanor mutallek bicí dhóilla tonkit ókkol gorédde yíano hóbor ókkolót lekédde asé. Zendilla Bangladece Rohingya ókkololla eto dhílla edúggún ehésani lagatar gorát keéngoríyaré tákibou. Ehón foijjonto muhajirin Rohingya kemor mazé 1 miliyonor uore Rohingya ókkol asé Bangladecolla fuñza. Endilla aró aáto asé. E bosór giyói dé ibár mazé yó 1.5 lak foijjonto Arkanottú aiccé dé asé, ziín e zalem nazi Mog bagir zulum bordac gorí nofariyaré endilla thaimor mazé aró hodún fuñza Bangladecor uore tulí dedde yían bicí boro zulumor hén hoiyó pablikor torfóttu hoódde híinoré hóbor ókkolót lekónor motolob óiye dé Bangladecor hókumote ham yían asanir sáñte kobul nogorón ar fuñza ódde híinor uore aró fuñza yó tulí nodon héndilla icára loiyaré pablik ókkole héndilla juwab ókkol, respon ókkol dedde héndilla hóbor ókkolót dahá zar. Yar baade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón soledde hálotor uore hás gorí ICJ kuthor mamala baade lótiyaré Bormat ar dec duniyar mazé ekkán hálot. Bormar zalem military council hókumote Rohingyalla buliyaré noforoti hálot foida gorédde híyanor mazé MP Shwe Maung sáfor ekkán rai ziyán onlainor mazé post goijjé. Foila hoódde, Bormar military council hókumote goittó saádde noforoti hálot, kemmengor uore hotá hon, Hindu ókkolor uore hotá hon, NUG re boycott gorón, Bangladecor fúañti mamalar hál talac gorón, ar UN e Bormalla nainsafi gorér hoi tuhumot don. Yárfore duniyar boro boro high commissioner ókkol ziín insani hókkor asé híinor uore hámla gorón, OIC r uore ilzam don, European Union or uore nozorantaj gorón, endilla Amerikar uore tonkid gorón, Bortaniyare bura hon, Malaysia, Indonesiare hono woja sára tonkid gorón, ar ICJ kuthor tohin beizzoti gorón. Duniyar mazé tamam zetorilla insani hókkor midiya ókkol asé, golot sabet gorón. Duniyare Bormaye edún ilzam tuhumot donottú aró nizoré nize thík gorón, sóiyit aiyón, yíanor mazé Bormar hál asé dé, sóiyigín nogorí golottín ehón foijjonto gorát asé dé híanolla Bormar hál honó ottór mazé cánti noóibo. Ar ziín Ruáingga ókkolor uore war gorér, ar ehón foijjonto noforoti hálot ókkol foida gorér, Bormar kessú endilla thóor ókkole, ar kessú gormentor manúic ókkole, ar kessú endilla ejen ókkole. Iín mamalar hál no, ar iínor zoriya mamala hál óibo dé no, aró bicí foida óibo dé hén hoiyó. MP Shwe Maung sáfe lekíyaré buzádde asé. Fúnoiya buzóiya Ruáingga báibinain beggúnoré. Assalamu alaikum.